súper emocionada porque vamos a hacer un reto de verdad. Bueno, primero le voy a echar la agua. No tanto, bueno, me voy a pasar, yo creo. Ahí. Ya. A veces ya mucho. Esto para que no se ensucie mucho. Voy a coger para que no se ensucie mucho. No me ensucie yo. ¿Qué importa? Te haces así para que se salga. Muy bien. Palmas. Vale. ¿Qué importa? Siguiente. La témpera. Y vamos a echar un poquito de ácido. No es tanto, un poquito de la gotita. Ahí. Se parece huevo frito. Y la lleva verde. Ahí. Ahí nomás. Y después, ¿cómo ves? ¿La ves? ¿Ya cogí?